Pastor Fabián, pasaykamuy ya. Gloria a Dios. Munasqa hermanos y hermanas, kay tardeyaypi Tata Diospaj palabranta ñawiykurishunchej. Leykurisunchej imatachus Diospaj palabranpi parlaykuriwasunchej, chaypajtaj kichariykurí kay Salmos jatun taqan kashan 44. Leykurisunchej Diospaj palabranta kay Salmos capítulo 44 verso 5. Sayriykurikusunchej leykurinanchejpaj. Ajinata nin Diospaj palabranpi uj sapan versoslla kashan leykuriytawan mañarikusunchej nin jinata. Qanrayku enemigosniykuta atiparqayku, chejnikuwajniykutapis sutiykipi ñatorqayku. Diospaj palabran. Bendito Dios Tatay. Kay ratopi mañarikuyki, Señorniy, qanmanta janaj pacha maychus chay k'anchay uraykamunanta kay cheqanman sonqosniykumantaj palabraykinejta, Señorniy, parlaykuriwayku kay tardeyaypi. Dios Tatay, kaypi kashayku wakichisqa qanpaj santa palabraykita recibinaykupaj. Kay imasta mañakuyku Jesucristo k'ata churiykej sutinpi. Ajinallataj, Señorniy, kay ratopi watani tukuy sajra espíritus inmundosta, watani tukuy chay llank'aynin aychaj llank'ayninta, watani chay sajra espíritus pantachejkunata kunan kay mismo rato, ajinataj k'amini Jesucristo poderoso sutinpi, ajinamanta Dios Tatay qanpa ñawpaqeykiman churakuyku kay tardeyaypi uj sapan yuyaylla. Jesucristo kata churiykej sutinpi mañarikuyku. Amén. Amén. Tiyarikuychej, hermanos. Yupaychasqa kachun Dios Tatanchejpaj santo sutin. Hermano y hermana, maypichus kay p'unchaypi Dios Tataj palabranpeqa astawanpis munani parlayta Tata Diospaj atiyninmanta. Chanta rikuchiytataj munayki sajra espirituspaj maychus paykunajpa llank'ayninkutapis. Pero kaypajri qallariypi niwanchej Diospaj palabranpi, qannejta enemigosniykuta chay tukuy atiyniyoj chay maychus pantachej sajra enemigotaqa noqayku pachampi ñaturparisajku. A su nombre. Hermano y hermana, qan listochu kashanki ñatunaykipaj chay sajra espíritus inmundosta, o chayqa antischu wakisqa kashanki ñatuchikunaykipaj. Ñatunaykipaj. Hermano, sarunanchej tiyan chay sajra supaytaqa. Mana paypata kanchu parte ni suerte. Mana chayqa noqanchejman wanchej atiyta Tata Dios atinanchejpaj noqanchej paykunata anchis kamachiyta. Noqanchej kamachinanchej tiyan paykunata ithiri ladoymanta mana qanpaj kanchu lugar, mana kanchu cabida qanpaj, ma qan atinkichu ladoypi kayta, ma qan atinkichu wasiypi kayta, ma qan atinkichu familiayta molestayta, ma qan atinkichu noqata jark'awayta, mana chayqa qantaqa watayki iwijch'uyki jawaman jayt'aspa orqonanchej tiyan. Pi kawsan, hermanos? Munasqa hermana, munasqa hermano, qheshwapeqa nin ñaturparisajku pachampi. Ñoqayku siempre yupaychayku alabanza nin Jesucristo soldados nin guerraman kunan risunchej. Maypichus Diospa palabran qhepanta yupaycharishasunchej guerraman. Maskhas munankichej guerraman. Wakillan imanata kunan noqa riyman guerramanri. Atipawanmanchá. Mana. Diospaj sutinpi noqanchej kanchej atipajkuna. Noqanchej kanchej atipajkuna. Sutinman. Hermano y hermana, pisi tiempollayña kashan, chayrayku usqhayllata apurakunay tiyan. Maypichus kunanpi munani qhawariyta Proverbios librota. 23 Proverbios libro 23. Oh Santo Jesús. Maypichus such'uchejllanintaj 12 nin. Yachachiykunata sonqoykipi jap'iy. Ninriykita sumajta, ninriykita sumajta uyarichun. Yachay palabrasta. Hermano y hermana, noqamanqa mana gustawanchu maypachachus Diospaj palabran yachachikushajtin papataraj chayachinanchej, aychataraj chayachinanchej, mut'itaraj phatachinanchej. Karqa uj familia, 15 hermanos, María, Marta y Lázaro. Señor Jesús risqa karuta chay wasiman, chay familiaman visitaj. Chayaspataj parlarerqa, chayasqantawan primerota recibirqa Marta. Hinaspaqa willan Mariaman, Señor jamusqa waturikuwashanchej. Mariata llojsimuytawan, Señorpa chakisninman arrimaykukuytawan sumajta atento uyarerqa payqa tukuy parlayninta Señorninchej Salvadorpaj parlasqanta. Martatajri ripusqa payqa q'onchaman ripusqa payqa wayk'oj usqhay usqhayta pichasharqa, papata pilasharqa, papa ch'aqesharqa, chanta ninayn qhaykusharqa. Uj ratunmantawan jamuytawan payqa Martaqa nin, Señor, manachu noqata khuyawanki? Noqa kay jinata jump'ichallayta ruwashani mikhuna qarasunaypaj, hermanaytaj qanpa ladoykipi. Imaynataj kayri? Señortaj chay rato kutichikorqa, pichus Diospaj palabranta uyarin chayqa allin kajta ajllakun. Chay qanrí, Marta, ay Marta, qanqa ima ruwanaspi ocupasqalla noqaj palabraytaqa qhesachashanki. Hermano y hermana, mana chaychu kashan tema, ¿eh? Pero kaypi Diospaj palabranpi niwanchej, Allin yachachiyta uyariy, sumajta jap'ikuy qanqa, hinaspataj yachakuy y chaypi puriy. Hermano y hermana, maypichus Tata Diospaj palabranpi kunanpi qanman y noqaman parlarishawanchej. Usqhayllata risaj Evangelio según San Mateo libropi imachus kashan qhelqasqa. 10 jatun t'aqan. 10 jatun t'aqa uj kajpi nin kay jinata. Jesustaj yachachis Jesustaj wajyarqa 12 yachachisqasninta, paykunamantaj Pastor, tikuchaykuripay leeyta. Kuskallanpi quedakusaj, tukuchanqa pastorninchik. Qhatishaway, qantaj tukuchaykunki. Ya. Mateo 10 kaj jatuntaqa uj kaj huch'uychiylayninpi karishani. A ver, imaynatachus nin. Qhawariy nin, maypichus astawanpis qhaway pastorpis mana chay Bibliapichu kajasqa, eh? Así que tukuychisina necesitashan seq'ota kaypiqa. Listoñachu kankichik? Kaymanta kajta munani leeykurinanta qhepanta. Ya está ahí. Ya, maypichá sayasaj chaymanta qantaj tukuchaykuninki. Nin jinata. Jesustaj wajyarqa 12 yachachisqasninta. Maypichus kaypi Diospaj palabranpi rikuchiwanchej, Señor Jesusqa 12 yachachisqasninman, apostoles ninchej paykunaman, qallarisqa payqa wajyaytawan jaywayta imata. Imatataj jaywasqa? Atiyta. Atiyta. Señorqa jaywasqa atiyta. Qanmanpis Tata Dios jaywasunki chay atiyta. Tukuyninchej kanchej chay atiy jaywasqa. Noqaqa siempre nini, kayqa noqapaj, kayqa noqaman qowashan. Pero mana yanqhapajchu kasqa, mana yanqhapajchu atiyta Tata Dios, Señorninchej Jesucristoqa jaywasqa. Mana chayqa jaywasqa sajra espiritusta qharqonanpaj paypaj sutinpi. Número uno, uj kajqa atiyta qosqa Señorqa yachachisqasninman imapaj? Sajra demoniosta qharqonankupaj. Hermanoy, hermanay, pitaj ladoykipi kashan? Señor qowasqanchej atiyta qharqonanchejpaj sajrasta niyari. Señor qowasqanchej sajrasta qharqonanchejpaj, atiyta qowasqanchej sajrasta qharqonanchejpaj. Chay atiywantaj noqanchejqa tukuy sajrasta qharqonanchej tiyan. Hermano, mana sajras noqanchejta atinchu ni imata ruwayta. Porque paykunajta mana kanchu atiy noqanchejman qowanchej Tata Dios atiynintaj. Yupaychay chay kawsaj Señorta, yupaychay chay kawsaj Señorta, yupaychay chay kawsaj Señorta, yupaychay chay kawsaj Señorta. Aleluya. Pero qhepan kajtarí, qollasqataj atiyta onqosqasman makinkuta churanankupaj. Way! Onqosqaspaj mañanankupaj, onqosqasrayku oranankupaj, pastor, tukuy onqoj jamojqa kay cheqanpi sanoyanan tiyan. A su nombre! Hermano y hermana, mana, mana onqoy retenikunanchu tiyan. ¿Sabes qué pasaj domingopi? Qhawariychej, chayamun desde Santa Cruzmanta pacha Sucrekama mask'awaspa. Sojta horas khuskanniyojta waj mensaje chayamuwan, Pastor Fabián Trigo, maynejpi tiyakunki chayaykamuni Sucreman, munani parlarisuyta. Ñoqa chay rato wajyani, kutichini. Kusirikun y nini, 7:30 munayki rikusuyta. 7:30 ña chaypiña pay. Chayamun. 8 de la noche ña pay sanoña kashan. Hermanos, y chanta payqa nin, pero kay jinataqa orapuwankuri. Es que hermano y hermana, Tata Dios jaywasusqanta ama qhesachaychu. Tata Diospaj qosusqanta jap'ikuykanqa chunka makiwan sumajta jallch'aykuy, imaynatachus chay qolqe ganasqaykita kinsa tawa trapopi waj, inclusivemente kinsa tawa cajitaspi llaviykunki, astawanpis iskay kinsa candadowan jinata sumajta waqaychanayki tiyan, imapaj maypachachus necesitanki qan orqhorispa qan chayta utilizanayki tiyan. Yupaychay chay kawsaj Señorta. Aleluya. Hermano y hermana, Diospaj atiyninqa, hermano, mana funcionanchu qolqewan. Diospaj atiyninqa funcionan, hermano. Qanpaj munayniykiman jina atin funcionayta qan niyta atinki, Señor, sutiykipi kayta kunanqa ruwasaj, sutiykipi kunanqa kay kanan tiyan, porque qan, qan, qanman jaywasunki, porque nin qanman entregayki kuna. Aleluya. Yupaychasqa kachun Tata Diospaj sutin, hermano. Aleluya. Oh, mi alma te alaba, Santo Dios. Mi alma te alaba, Señor Jesús. Yupaychasqa kachun Tata Diospaj sutin. Hermano y hermana, maypichus Diospaj palabranpi qanpaj y noqapaj palabra parlariwanchej y qan y noqataj sumajta unancharinanchej tiyan. Qhawariy. Mateo librollapitaj chunka jatunta kayninpi huch'uy chijllaynin chunka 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 pusajniyoj y chunka pusajniyoj huch'uy chijllayninpi nin kay jinata. Cheqamanta niykichej, imatachus qankuna imatachus qankuna kay mundopi watankichej chayqa, janaj pachapi watasqallataj kanqa. Imatachus qankuna phaskarankichej kay mundopi, janaj pachapipis phaskarasqallataj kanqa. Pi kawsan, hermanos? Ima nishantaj? Imatachá qan watanki, watasqa kanqa. Watananchej tiyan sajra demoniosta. Encadenananchej tiyan, ama qonaykichu tiyan lugarta. Phaskaranayki tiyan sanidadta, phaskaranayki tiyan bendicionta, phaskaranayki tiyan salvacionta, phaskaranayki tiyan liberacionta, phaskaranayki tiyan kachariyta. Aleluya! Fuerte aplausos al Señor. Yupaychay chay kawsa Señorta. Imatachus qan, imatachus qan watanki jallp'a patapi, cielopi watasqa kanqa. Hermano y hermana, kaypajqa Tata Diosqa nin qanman qoyki kayta. Oh, Señor Jesús, y mana chayllatachu nin. Maypichus kunanpi siguillapuni risunchej Mateo libroma. Siguillapuni Mateo libropi puriyacharisun. Yupaychasqa kachun Dios Tatajpa santo sutin. Qhawariy nin hermano kayta. Astawanpis qanpaj y noqapaj. Tata Diosninchejpa palabranqa manchay, manchay, manchay. Nin hermanos. Mateo capítulo 16 versos 19. Qanman qosqa qanman qosqayki janaj pacha reino llavesta. Imallatapis qan kay pachapi watanki chayqa, janaj pachapi watasqallataj kanqa. Imallatapis qan phaskaranki kay allp'a patapi chayqa, janaj pachapi phaskarasqa kanqa. Hermano y hermana, imapajtaj llaveta jap'inchej? A ver, a ver, imapaj llave jap'inchej? Punkuta llavenapaj, llavesqa kajtin punkuta kicharanapaj. Jinachu manachu? Imanintaj Diospa palabra? Qanman qosqayki janaj pacha reino llaveta yupaychay, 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 yupaychay. Oh, Santo Jesús. Hermanos, sichus chay llaveta qan jap'inki kunan tarde chayqa, qanqa sumajta ama churaykuychu jinitallata watuchaykuy, cinturaykiman churaykuy, quizá mana cinturallapichu kanman, kay kunkaykiman warkhuykuy, invisque warkhuykunaykita chay maychus astawanpis walqas tiyan chaykunata qanqa janaj pacha llavesta walqaykukuy. Y a su nombre. Diospa palabranpi nin, kayqa imachari sutiyki, pastor? Elidoro. Qanman Elidoro qoshayki janaj pacha reino llavesta. Imatachus qan decidinki, ajina ruwasqa kanqa nin. Aleluya, aleluya. Hermano y hermana, Pikunachá mana Diospa palabranta uyariyta munankuchu? Paykunata sajra demonios wataykunku. Wataykunku tradicionesman, costumbresman. Wataykunku tukuy ima sajra imas abuelosninchejmanta pacha chay ruwana karqa. Pachamama ch'allanaman, q'uwanaman. Chayman kashanku watasqas. Sajra demonios wataykunku. Chay ángeles caídos wataykunku. Mana chayllapichu wataykunku, wataykullankutaj wajina tukuy ima ruwana ususman. Pero kunanpi Tata Dios niwanchej, janaj pacha reino llavesta jaywaykichej, qankuna imallatachus watankichej chayqa jallp'a patapi cielopi watasqa kanqa, imallatapis qankuna phaskarankichej phaskarasqa kanqa, chay llavewan phaskaranayki tiyan kunan tarde, kananta tomaykuri para Cristo Jesús, aleluya. Tukuy comunidad, dirigentes, corregidores, tukuyningo, kay lugarpi yupaychananku tiyan chay kawsaj Diosta. Alabamos, Santo Dios. Hermano y hermana, kunanqa munani ririnanchajta t'ukurispa. Chay llavita chanta atillaymanchu jap'irpayta chay rato. Hermano y hermana, ma chay llavita recibinkichu sichus qan mana arrepientikunki, mana qan Diosman kutirinki. Mana qan chay llaveta manejayta atiwajchu sichus qan mana recibinkichu chay autorización de Dios. Mana qan manejayta atiwajchu charayku qan qallariykunanqa. Maypachachus noqa leeni kay palabrasta ñoqaqa nini, gracias Señor, gracias, kayqa noqapaj kashan, kayqa noqapaj kashan, kayqa noqapaj kashan, kayta noqa jap'ikunay tiyan noqapaj, mana kacharisajchu, mana kacharisajchu. Ajinallataj, hermanos, maypichus tiyan ujuchu chay celularcituy, chaysito simiyoj kanman willarisunkiman may chhika imaschus pasan a través de celular. Argentinaspi recibingo sanidadta, Argentinapi recibingo liberaciones. Hermanos, ma kunanpi kay domingota bautismo kanqa chayaramushanku uj ladosmanta, uj ladosmanta y paykuna testimoniosta qospa ningo, gracias a la oración por celular yo he recibido mi liberación. Hermano y hermana, kunan kay pichao pincharita munani, hermano, entiendanaykipaj. Maypachachus mana noqa cristianorajchu karqani, ñoqapis karqani cocata akulli yachaj, cigarrota pitayta yachaj, ajata tomayta yachaj, trago tomay yachaj, yachaj kani alcoholta quemayta imaynamanta preparanapaj coctelta. Pero uj día maypichus noqapaj chamorqa llakiy. Karqani noqa hechizasqa, brujasqa, layqasqa karqani. Cabelderos p'itirasta ruwanku. Doctoresman rini. Resultado qowanku pisi días tiyan noqa wañupushaniña y noqapis kallpaypis manaña kanñachu. Pero ajina kashaspa yuyarikurqani Diospaj kachasnin callispi parlaj kanku. Ñoqa uyarej kani Diosmanta parlajkunata, takijkunata, chanta chimpaykurispa chaypi kakuj kani tukunankukama. Astawan gustawaj chay folletota partej kanku, chayta noqa jap'ikuj kani. Inclusivamente uj jap'isaj uj colortataj chaytapis noqa mañarikuj kani, chaytapis, chay ujtapis. Pero imapaj jallch'akunaypaj, imarayku Diospaj palabran nispa. Hermano, chay uyaris, chaypi uyarerqani ñoqa Jesucristo salvan, Jesucristo sanuyachin. Charayku noqa nerqani, Tata Diosniy, sichus chay wawasniyki parlanku chay hina chayqa. Ma mañakuykichu sanuyachinawaykita, mañakuyki qampa munayniyki ruwakunanta. Munanki chayqa san kawsay kajtinraj jampiykukuway kamachiyki kasqa, qampaj llank'aspusqayki. Pero manaña kawsay kajtinqa salvaykuspa, perdonaykuspa pusakapuway ladoykiman. Chayta mañakurqani. Y chay pachita noqa chay mañakusqaytawan sanito karqani. Semananmantaj pichus noqata hechizawarqa, pichus brujowarqa chay wañurqa cuentaymanta. Chay brujador wañurqa. Hermanos, Chaymantapacha noqaqa siempre parlani sobre los espiritistas. Hermano y hermano, yachani brujo imaynatachus brujan. Yachani imayna formasmantachus preparango. Chayraykutaj siempre nini chay espiritusta watana tiyan, chay espiritusta p'itina tiyan. Diospa palabranpi nin, hermanos, sut'ita Evangelio según San Juan, capítulo 11, versos 44, nin, hermanos. Imanintaj Señor Jesucristo nerqa: Desatale, phaskaraychej chay watasqata. Lázaro kasarqa watasqa tukuy cuerpon entero. Mashkha noqanchejmanta, hermanos, watasqa kanchej, wataykuchikunchej tradicioneswan, chay tukuy ima sajrawan. Ajina llakisqa purikunchej. Hermanas ningu, ajinapuni mamay karqa, ajina kawsaynin karqa, jinallatajchá noqapis wañupusaj. Ajina ñak'ariyllapi karqa. Chay pobreza mana yanqatachu, chay pobreza kashan uj maldición del demonio. Pisiyay jamojtin, chay pisiyayta sajra supay qhechun noqanchejpata, chay astawanpis Dios Tata regalota qowanchej, chaykunata pay wajkunaman pimanchá fiesta ruwashan chayman jaywarananpaj, y noqanchejmanta qhechurawanchej, pero noqanchej chayta watananchej tiyan, por chayrayku qowanchej Tata Dios atiyta y llaveta. A su nombre, hermano y hermana. Sichus mana Tata Diosta mask'asunchu sonqomanta, mana tarisunchu libre kayta, mana atisunchu watayta. Hermano y hermana, sanidad tiyan, hermano, perdonpi. Si mana perdonta mask'ankichu, mana tariwajchu sanidadta. Perdonakunayki tiyan. Ñawpajta Tata Diosmanta, qhepata piwantaj ima tiyanchejmi. Tata Diosqa sumajta niwanchej, Señorninchej Jesucristo. Apóstol Pedro chimpaykuspa nerqa: Señor, chanta hermano 7 kutita uj diapi noqapaj noqaj contrayta juchallejtin, 7 kutitachu noqa perdonayman chay chhikata? Señortaj kuticherqa payman: mana 7 kutillatachu. Mana chayqa qanqa qhespiyta qonki 70 kuti 7ta. 70 veces 7. 70 kuti 7. Y kaytaj niyta munan, qanqa sonqomanta qhespichinki, sonqomanta perdonanki, chaypacha qampis perdonasqa kanki. Hermano y hermana, kunan kay tardiyaypi munani orananchejta qanrayku, qampis oranaykita noqarayku. Mana munanichu askhata parlaspa palabramanta sayk'urpachisuyta chanta mana recibishanaykipaj. Sayarikusunchej, hermanos. Oh, te alabamos, Santo Dios. Van a cantar, vamos a alabar una alabanza antes de orar. Jesucristo soldadosnin guerraman kunan risunchej. Mashkha munankichej riyta guerraman? Mashkha munankichej riyta guerraman? A ver, qhawarisun imaynachus kanqa kuyninku. Pero kay alabanzata tukusuntaj oray qallarisun. Si munankichej Cristoman kawsayniykichejta entregayta, chay momento kashan qankuna chimpamunaykichej. Si munankichej reconciliakuyta, chay momento kashan oportunidad chimpamunaykichejpaj. Si qampata tiyan ima cuerpoykipi nanay, chay momento kashanqa orananchejpaj. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Tata Diosman takirisun, amén. Causa Cristo, sutima, gloria a Dios. Cristo causa, Cristo causa, Cristo causa. Sutima, sutima, gloria a Dios. Uyaririspa kusiywan. Cristo causa, Cristo causa, Cristo causa. Kusikuywan yupaychay Señorninchejta. Gloria a Dios, aleluya. Fuertes palmas al Señor. Hermano y hermana, kunan listochu kashanki guerraman rinaykipaj. Llaveta qosusqa nin, atiyta qosusqa nin. Ho, armasta haywaykuriwanchej Tata Dios. Y chay armaswan rinanchej tiyan. Cantomanta vaquiasunchej. Cantomanta taripaytawan maypipis imata ruwananchej kashan. Ah, pachampi noqaqa kunkampi sarusaj chay rato. Aleluya. Mana khuyanachu paytaqa. Wakin pastores ningu, imajtintaj contra diablo parlankichej, ama parlaychejchu, respetaychej. Unansa noqa respetayman enemiguyta. Matinichu respetayta, mana chayqa maypichá taripasaj pachampi sarurpanay tiyan. ¡Y a su nombre! Vamos a orar, hermanos. Oh, Santo Dios. El fondo de oración. Hermano y hermana, kay ratopi si tiyan necesidad niki, ima necesidad. Kunan kay rato, kunan kay mismo rato cielo ven, cielo pongos kicharikon. Tata Dios pajatini guray maypita kasanku pastores yanapakunanku tiyan ministrayta. Oh Santo Jesús, maypichus hermano y hermana, si hanaq pachamanta uraykamunqa chayati maskasqa rinkichik kaypi kashasqanta Tata Dios. Y si kaypi Tata Dios kashan kunitan Tata Dios rikuchiwasunchik atiyninta. Oh Santo Dios, Santo poderoso Dios, Santo poderoso Dios. Kaypi kunitan kasanku dos varonas instruidos, inclusivemente tienen grados de oficiales, tienen sus grados. Qankuna niwachis, ¿qué van a poder las chicas? Maypachachus Tata Dios apodera con pillamantapis. Munani kay lugarmanta qankunapi quedakunanta uj mojito atinaykichejpaj chay llaviwan quedakuyta, chay atiywan quedakuyta, tukuy espíritus inmundos hamojta pachampi sarunaykichejpaj Jesucristo sutinpi. Aleluya. Oh Santo Dios. Oh, yupaychayku Dios Tatay, yupaychayku, yupaychayku, yupaychayku. Cúbranse, cúbranse. Yupaychayku, Señor, yupaychayku, yupaychayku, Señor. Que ratope, Señor, ni te alabamos, te alabamos. Te adoramos, amado Dios, te adoramos, Señor. Dios Tatay, que ratope. Ñawpajta mañarikuyki, Señor, perdón. Tal vez, Señor, ni hatunchakuni ñawpaqaykipi. Mana noqa perdonta mañarikojtiyqa, Dios Tatay, mana allinchu kanman. Dios Tatay, kay wawasniyki tantasqas kashanku. Qallariy ruwayta, Dios Tatay. Qallarini watayta sajra espíritus inmundosta. Qallarini watayta. Chay atiyo qasqaykiwan qallarini ch'inyachiyta. Señorni qallarini phaskarayta libertadta kay lugarpi. Palabraykipa. Señorni kay lugarpi qallarini declarayta libertadta. Qallarini phaskarayta, Señor. Palabrayki willakunanpaj kay cheqanpi, Señor. Haqaypikunachus watasqas kashanku, chay wataykunas phaskarasqa kachun. Kay mismo rato declarani libertad. Creene, Señor, ni akina kananta. Mana creenichu, Señor, hamusqayta kilómetros y kilómetros. Señor, ni yachallanita. Hamuyniykupi sagra espíritu inmundo hark'aykunasta churawarayku, pero manchay hark'aykunasta manchachikuykuchu icha amorayku, Señor, kunan kay cheqanpi sagra espiritusta sarunaykupaj, destrozanaykupaj. Qamta kamachiyki sajras, sajra espíritu inmundo. Imalaya onqoypis kay, imalaya nanaypis, imalaya problemapis kay. Suelta cada vida ahora. Kachari kay vidata. Kachari kay pikay Tata Dios pa wawasninta. Kachari kay Tomaicuri llajtata kachari. Suelta. Suelta espíritu inmundo. Oh, te alabamos, Santo Dios. ¿Quiénes son los que tienen necesidad? Oh, Jesús. Santo, Santo Dios de los cielos, tu presencia está en este lugar. Podemos sentir, Dios mío, hará sobre en esta tarde. Todo espíritu inmundo huirá. Gloria a Dios. Tata Dios manta mañakuy hermano, hermana. Japarikuy Tata Dios manta. Perdonaway Señor ni. Ichapis ñawpaqaykipi Señor pantaykura. Ichapis ñawpaqaykipi Señor huchallayku. Mana palabraykiman hinachu purishayku Señor perdonawayku. Ama ch'iñakuychu mañakuy Tata Dios manta. Japarikuy Tata Dios manta. Kaypi kashan pay uyarisonqa. Un momento, hermanos. A ver, uyaririwaychej, hermanitos, uyaririwaychej, hermanitos. Gloria a Dios. Tata Dios kay tarde. Señor Jesucristo, imaraykuchus Dios tatay kayawarniki, hich'asqa karqa Señor Dios tatay, may chika onqosqas, may chika nanasqas, kay tardepi Señor, kaniachinki sapohnikita Dios tatay, imaraykuchus Señor Dios tatay, kay palabrayki Señor nispani, oh Dios tatay, kaypi wasniki kashan Señor, aleluya, mayqinchus churiki sutinpi, Señor yawarni hich'asqa karqa, sapa uj onqosqasta, khanichisqa kananpaj Dios tatay, mayqinchus Señor manaraj, allinta purishan ñaniykipi, chaykunapis allinta purinanpaj Dios tatay, Señor kay tardepi Señor, khanichishanki Dios tatay kay waykita Señor, oh Dios tatay Señor, kay siervoykita Señor, aleluya, yanapay Señor, yanapay Dios tatay, aleluya, bendito Dios de la gloria, Señor amado, kankaypi kashanki, imaraykuchu Señor, tanichinki kay onqosqasta Señor Dios tatay, tanichinki kay onqosqasta Dios tatay Señor, aleluya, Señor amado, kay supayqa watan sapa wawasniykita, pero Señor, kay tardepi Dios tatay Señor, oh bendito Dios tatay Señor, aleluya, aleluya Señor amado, tanichi, tanichi kawasniykita Señor, bendito Dios tatay Señor, imaraykichu Señor kan Dios tatay, kay onqoyta Señor, orqhunki Señor Dios tatay, kay waykimanta Señor, aleluya, aleluya Señor amado, tanichinki, tanichinki Dios tatay, aleluya, kay sajra supayqa lluqsinantia, kay onqoyqa lluqsinantia, kay waykimanta Dios tatay, aleluya, bendito Dios tatay Señor, kay tardepi Señor, aleluya Señor amado, sayarichej, sayarichej. Gloria a Jesús. Sayarispa mañakuychik. Aleluya. Tata Dios kay tardepi kay kasha. Mayqinchus kay Espíritu Santo nista Dios Tata. Aleluya. Bendito Dios de la gloria. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Aleluya. Señor amado. Empieza a tocar vidas. Empieza a sanar vidas. Empieza a derribar murallas de enfermedad. Empieza realmente, Señor, sanar toda dolencia, espíritu de enfermedad. En el nombre de Jesús, echemos fuera de este lugar. En ese nombre, sobre todo nombre, Jesucristo. Aleluya. Bendito Señor amado. Toca esta vida, toca esta vida. Aleluya, mi Dios, Señor amado. Oh Dios mío, Señor. Empieza, Padre, Señor amado. Sana, Señor, este cuerpo. Sana este cuerpo. Sana este cuerpo. En el nombre de Jesús. Suelta este cuerpo. En el nombre de Jesús. Suelta este cuerpo en el nombre de Jesús. Aleluya, mi Dios amado Señor. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, aleluya. Sana, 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 sana. Sana este cuerpo. Sana este cuerpo. En el nombre de Jesús. Suelta tu espíritu de enfermedad. Suelta tu espíritu de enfermedad. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, aleluya. Aleluya. Libera, Señor amado, a esta tu hija, Padre. Libera en el nombre de Jesús. Libera en el nombre de Jesús. Aleluya, Dios mío. Ahora estás aquí en este lugar, Padre, para sanar dolencias, para sanar enfermedades. Aleluya, mi Dios amado, Señor. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, Señor amado. Toca, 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 toca esta vida. Toca esta vida en el nombre de Jesús. Aleluya, aleluya. Oh, Dios Santo, Señor. Espíritu Santo, empieza a tocar esta vida, aleluya. Empieza a tocar esta vida en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Señor amado, aleluya, bendito Dios mío, Señor. Oh, Dios Santo, Señor. Ese espíritu que le duele las rodillas, en el nombre de Jesús, Señor amado, ahora vas a sanarla. Ahora vas a sanarla. En el nombre de Jesús. Aleluya, Dios mío, Señor. Bendito Padre Celestial, Señor amado, esas rodillas, ese realmente reumatismo, aleluya, esa enfermedad, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, sana, sana ese cuerpo, sana esa dolencia, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, aleluya. Tú estás sanando en este momento, estás sanando ese dolor, desaparece, desaparece en tu nombre, Dios mío, Señor. Todo, Dios mío, Señor, a cada uno realmente nos ha dado, Señor, ese poder para poder realmente, Señor, obrar realmente conforme tu palabra. Dios amado, Señor, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, Padre Celestial, Señor amado, aquí hay vidas que están con dolores, hay realmente cuerpos, Señor amado, que están atormentados. En el nombre de Jesús, Padre Celestial, empieza realmente a sanar. Empieza a sanar estos cuerpos. Empieza a sanar, Señor amado. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, toca. Toca, Espíritu Santo. Toca esta vida. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Suelta esta vida en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Suelta en el nombre de Jesús. Aleluya. Aleluya. Declaramos libre. Libre. Aleluya, Dios mío, Señor. Oh, Señor amado. En el nombre de Jesús, Padre, declaramos realmente, Señor, este lugar. Dios mío, Señor, está sanando estos cuerpos. Está sanando, Señor amado, estos cuerpos, Padre. Esta tarde realmente, Señor, van a regresar a sus hogares, Dios mío, Señor amado. Padre, tú estás tocando esta vida, Señor amado. Espíritu Santo, empieza a tocar esta vida. Oh, la chica de la mamá brasaya. Oh, Santo Dios, Señor amado. En el nombre de Jesús, Padre. He aquí, Señor amado, tus hijas. Ha llegado la hora, Señor, en que tu poder, Señor, se ha perfeccionado, Señor, en las debilidades de cada uno de tus hijos, Señor amado. Bendito Padre Celestial. Libera, Señor. Libera a ese varón, Dios mío. Si está realmente con dolencia, en el nombre de Jesús, Señor amado, este varón empieza Empieza a sanarlo, Dios mío, todo espíritu de dolencia, todo espíritu de enfermedad. Ahora en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, Señor amado, sana, sana ese cuerpo, suelta ese cuerpo, suelta ese dolor. Echemos fuera, fuera espíritu de enfermedad de este varón. Aleluya, mi Dios. Padre, toca, toca esta vida. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, amado. Libera, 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 libera. Espíritu Santo, descienda sobre este cuerpo, porque es el templo de tu Espíritu Santo. Cada cuerpo, Dios mío, Señor. Aleluya, mi Dios amado, Señor. Estos cuerpos son el templo de tu Espíritu Santo, mi Dios amado, porque tú habitas, Señor amado, a través de tu Espíritu Santo en cada vida. Aleluya, mi Dios amado, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, Señor amado. Empieza a tocar, empieza a tocar, Señor amado. Señor, esta mujer que realmente está en tu presencia, Dios mío, Señor. Cualquier dolencia que haya, Padre, y que tú conoces, Dios mío, Señor, en esta tarde vas a sanarla, Dios mío, Señor, en el nombre de Jesús, Señor amado. Oh, bendito Dios mío, Señor, esta prenda ha traído ante tu presencia, Señor, para poder realmente, Señor, tú conoces, tú sabes, Señor amado, Señor amado, en el nombre de Jesús, Señor amado, este joven realmente que está ahí caminando, en el nombre de Jesús, tú vas a cambiar, tú vas a transformar, aleluya, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, realmente esta prenda, Señor amado, tu siervo está ungiendo, Señor amado, para que realmente, Señor, el que se pusiera esta prenda, serán liberados, serán sanados, serán cambiados, serán transformados esa vida, en el nombre de Jesús, Dios mío, Señor. Aleluya, Dios mío, Señor. Padre, creemos en esa promesa de tu palabra. Creemos, Señor, en esa sanidad. Creemos en los milagros. Creemos, Señor, aleluya. Bendito Dios de la gloria, Señor. Oh, Señor, te alabamos en esta tarde, Señor amado. Oh, Dios mío, Señor, en este momento, Padre, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, todo espíritu de dolor, todo espíritu de enfermedad, Señor amado, suelta, suelta en el nombre de Jesús. Saca todo espíritu de enfermedad de este cuerpo. Aleluya, mi Dios amado, Señor. Padre celestial, Señor amado, está sanando a esta mujer, Señor amado, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, Padre. Señor amado, libera este cuerpo, libera este cuerpo. Aleluya, mi Dios amado, Señor. Oh, Dios mío, Señor amado, aquí está tu hija, Señor. Ha venido ante tu presencia, Señor, a buscar tu presencia, Padre, en el nombre de Jesús. Y que tu Espíritu Santo toca esta vida, toca esta vida en el nombre de Jesús, toca esta vida en el nombre de Jesús, toca en el nombre de Jesús. Aleluya, Señor amado, Espíritu Santo, visita, Señor, este corazón. Aleluya, Señor. Padre celestial, en esta tarde, tú estás obrando en cada vida, tú estás obrando en cada vida, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Aleluya. Señor amado, gracias por estos milagros. Gracias, Señor, por esta sanidad. Gracias, Señor amado, por la obra que tú estás haciendo en esta tarde. Oh, te alabamos, Dios mío. Te alabamos, Dios mío, Señor. Te alabamos, Padre, porque la gloria tuyo, Señor, está en esta tarde, Dios mío. La gloria tuya, Señor, está en este lugar. Bendito Padre celestial. Bendito Dios de la gloria, Señor. Aleluya, aleluya, Señor amado. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, Dios mío, aquí está, Señor, tu hija, Señor amado, con la necesidad, Padre celestial. Oh, Dios mío, Señor, en el nombre de Jesús, Señor amado. Tú ministra, Señor, ministra, Señor, esta vida, ministra esta vida, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, ministra esta vida, Dios mío, Señor. Señor, cualquiera, Señor, que sea, Señor amado, su necesidad, Padre bendito, Señor, aleluya, aleluya, bendito Dios de la gloria, Señor, aleluya, bendice, utiliza tu siervo, Señor, para que realmente, Señor, en esta tarde, a tu voluntad, Dios mío, Señor, a tu voluntad, Padre celestial, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Oh, Señor amado, oh, Dios santo. Oh, gloria a Dios. He aquí, Señor amado. Aquí hay uno, Señor amado, venido ante tu presencia, Padre. Señor, con esta necesidad, oh Dios. Padre celestial, Señor amado. En el nombre de Jesús. Aleluya. Todo ese espíritu de dolor en ese cuerpo. En el nombre, Señor. Señor, tú vas a sanar ahora. Dios Santo, Señor. Tú, Señor amado, estás tocando. Estás sanando este cuerpo. Estás sanando este dolor. Tú estás sanando, sacando todo ese dolor de este cuerpo. Señor amado, aleluya, bendito Padre Celestial. Señor, este momento, sana este cuerpo, sana este dolor, sana realmente este reumatismo de estas rodillas, Padre. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, aleluya. Bendito Dios de la gloria, Señor. Oh, te alabamos, Dios. Te alabamos, Padre. Te alabamos, Dios mío, Señor. En el nombre de Jesús, Dios mío, Señor. Oh, Jesús, este niño, Padre, necesita tu presencia, Padre. Señor, en el nombre de Jesús. Este niño, Padre, sé que, Señor amado, tú vas a, Señor amado. Oh, Espíritu Santo, porque los niños son de ti, Dios mío, Señor. En esta tarde, Padre, en el nombre de Jesús, Padre, gracias te damos, Señor. Gracias, Padre Celestial. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Aleluya. Aleluya, mi Dios. Gracias, Señor Jesús. Gracias, Dios mío, Señor Jesús. Tú has hecho la obra en esta tarde. Aleluya, mi Dios. Señor Dios Santo, sigue ministrando. Sigue ministrando, Señor, tu iglesia. Sigue ministrando a tus hijos, Señor amado. Porque hay una necesidad. Porque realmente, Señor, necesitamos, Padre, en esta tarde, que tú vas a hacer milagros, prodigios, Señor amado. De antemano, Señor, nos declaramos sano, sano realmente todo espíritu de dolor. Oh, te alabo, Dios mío, Señor, abraza. Oh, santo Dios amado. Oh, Rabashita, la baba, abrasaya. Oh, Rabashika, Rabashika. Oh, Señor Jesús. Gloria sea Jesús, aleluya. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, Padre. He aquí, Señor amado, tu siervo. Hay una necesidad, Dios mío, Señor. Padre bendito, Señor, creemos, Señor, que ningún de tus siervos, Señor amado, estaremos con dolor. Pero Dios mío, Señor, aquí está tu hijo Leodoro. Señor amado, empieza, Señor amado. En el nombre de Jesús, todo ese espíritu de dolor, en esta tarde, Dios mío, Señor, lo vas a sanarla. Sana, Señor, este cuerpo. Sana este cuerpo. Sana este cuerpo. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, Padre Celestial. Señor amado, saca, saca, saca todo espíritu de enfermedad. Saca, Dios mío, de este tu cuerpo. Señor amado, suelta, suelta en el nombre de Jesús. Suelta en el nombre de Jesús. Aleluya, bendito Padre Celestial. En el nombre de Jesús, Señor amado, declaramos libre, libre este cuerpo. En el nombre de Jesús, libre este cuerpo. En el nombre de Jesús, Padre Celestial. Oh, Dios mío, Señor. La gloria y la presencia tuya. La gloria y la presencia tuya, Señor amado. Oh, te alabamos, Dios mío. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Aleluya, mi Dios. Gloria sea Jesús. Bendito sea tu nombre, Señor Jesús. Bendito, Señor, aleluya. Aleluya, Dios mío, Señor Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, Padre Celestial. Ese dolor desaparece de este cuerpo. Ese dolor desaparece de este cuerpo. En el nombre de Jesús, Padre Celestial. Oh, Jesús. Está sanando este cuerpo. Está sanando, Señor amado. En el nombre de Jesucristo. Espíritu Santo. Espíritu Santo. Oh, Dios Santo, Señor Jesús. Alabado sea tu nombre, Jesús. Te alabamos, Señor amado, y aquí tu hija, Señor. Esta petición, Señor amado, en el nombre de Jesús. Esta anciana, Señor, que está en tu presencia, Padre. Señor amado, en este momento, Señor, todo espíritu de enfermedad de este cuerpo, Señor, todo desánimo de este cuerpo. Echamos fuera en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, Padre Celestial. Señor amado, sana este cuerpo. Sana, Señor, esta anciana. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, Señor amado. Oh, Dios mío. Todo ese espíritu de dolor de la espalda. Señor amado, saca. Saca ese dolor. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Porque por tus llagas fuimos curados. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Gracias, pastor. Gloria, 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 gloria. Levanta. Qallariy wichayman uqhariyta makiykita. Qallariy wichayman uqhariyta makiykita. Qallariyniyta. Pachikuyki Dios Tatay. Pachikuyki Dios Tatay. Llavesta haywawasqaykimanta. Pachikuyki Dios Tatay. Nanayniy chinkarisqanmanta. Pachikuyki Dios Tatay. Chay problemay arreglasqa kasqanmanta. Dios Tatay, gracias. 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 Fuerte aplausos al Señor de señores. Amén, gloria a Dios. Pastor nin, hermanos ni, tal vez mayqinman chay nanaynin chinkarin. Kay rato atinman qoyta testimoniota. Si mayqin nanasqa hamurqankichej, pero kunan oracionpi chay onqoy o chay nanay chinkarin. Kajtinqa pasamuychej, mana kajtinqa, bueno. Pasame, pastor. Ven, hermanos. Hermanos, no ashkata pachinin Dios tatama imaraykuchus. Kay wasa nanawarqa grave ta ovejapis pañarqurani. Kunan chinkampun, hermanos, ni gracias tata Diosman. Kireni tata Dios operawasqanta, hermanos. Aleluya. Ajinallatataq si mayqinpata chinkarin nanay. Mask'akuychis chay nanayniykichis karqa chayta. Y si mana chinkarinchu chayqa imapaj llullakuwaqchik unat'i. Oh, Santo Dios. Kashan astawanpis, pero mana munajankichischu parlariyta chaylla.